Khapang takhuk tai bukhuk song, chwng tabuk je bukhuk khoroksa bo Anganwadi ni khoroksa kormi khlai tongjao. Bo SHG group eba health cell group o bo samung tangwi tongo. Group ni samung tang tong bisingtwino borok tabuk second lot, first lot hinwi tonglaio. First lot ni rang malaijak, second lot ni rang maya, tabuk borok suna nango hwnwi borok sunani soya, kendo borok rang maya, borok bahai khe sunai. O rang manya rang sunani bahai khe sunai ba? Ang chama kwrwi nwngma kwrwi o ang bahai khe sunai. Ang sikok khokmani kwrwi ang bahai khe sikok hwnwi ang buino phikung phelwi rinai. Obono swngmung tabuk. Hwnkhe nwng tamgwi nini account lock wng puila yaphang obono swngnai nono sagari. Kaki Bina Lokhi bai chwng malai phaikha bo group ni leader je oro tabuk je group ni leader ni bisingo je rang twi khisti uthokmani khisti kaisa mankha tei khisti kaisa manya. Hwnkhe tei khisti kaisa hwnkhe 25,000, puila khisti ni 25,000. 25,000 ni khisti o hwnkhe wak pailaikha hinwi khwnao. Tei khisti kaisa ni hwnkhe o rang bada baglai ba baglaiya, mada manma manya, borok manya hinwi sao. Hwnkhe manya ni bisingtwi je tabuk oro o khoroknwi ni account lock khlai tonjakha, je Aadhaar card thumwi tlang phaikha. Nwng si je oroni to SHG group ni to nwng si oroni to group leader. Hwnkhe tamni bagwi nwng buino khata ka bo nini khata no? Abo kha ani no bul wngkha. Nini mung khe tamo chwngmo? Bina Lokhi Debbarma. Acha, nwng kagoj tunwi rikha bank o account lock khlai rikha? Lock khai rikha. Acha, hambai. Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songni bagwi haino hai belai kheno lachima singsa, belai kheno sak bai sak thoke laimung, sak bai sak puito chaya, obo haino kaisa koktwma kai phaikha chini Kok TV ni koktwma o. Koktwma rok wngkha Holong Mwtai ADC village bai khopjak Subol Kupra kamini bukhuk Bina Lokhi Debbarma. Bo khoroksa sub center o ASHA kormi khlai tongo, tai SHG Khumbar bodol ni bo khoroksa group ni leader bukhuk Bina Lokhi Debbarma. Phiya ba bukhuk Bina Lokhi Debbarma SHG Khumbar bodol group ni borok poramoso nalai no borok 10 jona soi rilai no borok rang uthokha puila 25,000, 11 tarik 7 mas 2013 salmari o. Phiya ba 25,000 rang uthokmani yagulo borok wak farm khlainai hinwi no wak rok paimani. Paithago wak thwi thangmani bai bongni farm chaliya. Paithago borok tabuk rang suwi tongo. Yang oboni yagulo no taisa haino hai kok achai phiro. Bukhuk Binamala Debbarma bo SHG committee ni Khumbar bodol ni bo group. Phiya ba bo tabuk laso paithago rang uthokmani hinkhe 13/12/2013 salmari o bo tei 25,000 rang kariwi namani koktwma. Phiya ba tabuk hinkhe rang sunani nangnai hinwi saka bukhuk Bina Lokhi Debbarma. Yang tei noi jona tongnai Khumbar bodol ni borok rok hinkhe, borok hinkhe chwng o rang 25,000 no manya, chwng tamni rang sunai, oboni bagwino borok tabuk rang suyani koktwma kawi phaikha. Bukhuk Bina Lokhi Debbarma survey khlaio, nongni Aadhaar card nango hwnwi Aadhaar card tlangwi thangkha bukhuk Budini ni. Paithago bukhuk Budini ni Aadhaar card xerox tlangwi thangmani bai bank o thangwi tonwikha bukhuk Bina Lokhi Debbarma, bini account no lock khlaidi hwnwi. Tabuk bukhuk Budini Debbarma hinkhe bo Anganwadi ni kormi khlaiwi tongo. Phiya ba tabuk cherairokno charinani, cherairokno toktwi charinani, obo hai tabuk rang kariwi manya, account block khlaijakni bagwi tabuk jwngjalo achaijak bukhuk Budini Debbarmani. Paithago bukhuk Budini song bai tini borokni 10 jona group ni bisingo 10 jona no phaibaikha. 10 jona phaimani bisingo SHG group Khumbar bodol ni je bukhuk Bina Lokhi Debbarma group ni leader, bono naharwi kok swngjak phuru saka, "Ani no oinai wngkha, ani no chaliya, ang Aadhaar card tlangwi je ang bo account lock khlaidi hinwi je samani ani no chaliya," hinwi bo sak baithangno chaya gosika bukhuk Bina Lokhi Debbarma. Nai naidi chini Kok TV ni mangpili o borokni tini kok banglaimung bahai khe banglaikha, borokni bahai khe rang chama kwrwi o chwng bahai khe rang sunai hinwi kok banglaimungni nai naidi chini Kok TV ni mangpili o puilani simi paithak jora borokni o patimung rok. Ai, hoki hinka, account phunukya hin saka, account jodi phunukya hin saka, sono, aboni karone se hinjakna bla. Sagari do. Bahai puila swkang je nongni SHG group ni je loan dui khisti khailaimani, nahalaimani, puila khisti ni nwng ma mankha? Puila khisti ko abono wak ko pale bang. Puila khisti o. First khisti tongo. Kai tabuk second khisti ma mankha na? Maya. Second khisti ka abang saimya karon ani Gausaba alka hene, Gausaba ni ano alka kata mane or narali ato group o. Oh. Ang bising ta. Hwnkhe nwng obo first ni khe nwng mas manliya? First ni khe mano. Ako second ni? Second khe saimiya. Saimiya ta. Hwnkhe thaising khe, thaising khe first lot ni baklaiyo, second lot ni khe wak pai sama khai. Jota yang bai yango hor bai sama. Hwnkhe tabuk nono hwnkhe sao, yango first lot ni bo rang baklaikha, second lot wak pailaikha first lot ni, second lot ni hwnkhe bo rang baklaikha hinwi thaising sao. Second lot ni khe wak pai hwnwi sao. Second lot ni wak pai hwnwi sao. Hwnkhe yang second lot ni khe wak ma, first lot to se ma rang baklaima ba, boro second lot ni ba, second lot to wak paina, first lot to wak paima saima to le. Balance tongmani abo rang. First lot to wak paikha na, je puila ma manta. First lot ni. First lot fix ni manta, abo to se. Rang baklaikha ta tai ba. Second lot ni khe saimiya ani gakso ba alta ni, ani wife no out khe rok. Nini gakso khe boro? Takhai Twisinga. Ani buno tongmani. Nini bihik ni mung khe tamo? Anjali. Oh, hwnkhe nini bihik no bo tonwi liya ta na? Tonwi liya ta, bung brum no ta out khe rok ta. Gakso ba alta. First ni khe tongo. Tamo naharmo oswikar khaidi ba. Nini mung khai? Ani mung khe Osarang. Ha? Osarang Debbarma. Oh, nini bihik mung khai? Anjali Debbarma. Anjali Debbarma. Sadi ta. Tabuk nwng mo SHG ni hoite kaisa problem kha. Mane norok second slot to rang da mankha? Rang da mankha? Obo second lot to bo ang khai rang ma hinma to emne baluk thangkha, rang khe mankha. Mane no second lot to no wak paima hinma to. Paima hinma tongo. Second lot to no wak paima tongo. Mane paima hinma tongo. Paima hinma tongo. Mane hwnkhe first lot ni kai? Paijak no, second lot. First lot ni kai? Tam khali ka? First lot to khai chwng abo mane kunu koto khaliya, khaya phan kubuni, kubuni wngko o khai ta first lot to. Kubuni to kaisa. Na. Rang balai jani jani bebosta bebsa rok khailai kha. Mai second lot to khai wak paiwi bilaimani hwnkhe wak. Acha, wngko je second lot to nongni je wngko khaimani abo bwswk o khlai? Nwng da sadi. Bo tarik o khlai? Obo somboboto 2012 ki 13 rogo wngmani somboboto. Second lot ni? Second lot. Hwnkhe first lot ni khai buphuru? First lot ni khai teksa swkang. Abo buphuru? First lot ni khai somboboto 8, 9, 10 rogo wngmani first lot. 8, 9, 10. Mane o duita year o ta na? Acha, ang oro tabuk nugo chwng je 13-12-2013, 13-12-2013. 25,000 ang tongo first lot ni. Oro ba koi 6,000. Magnwi. Hwnkhe khai, aswk na? 6,000 le. Hwnkhe oboni je first lot ni mo kintu. Hwnkhe nwng tabuk sao second lot to 2013 bo hwnwi. Hwnkhe obo bai nini kok samani kagoj bai miliya. Kintu mo khe bank ni kagoj do. Bank ni kagoj kok sai tongo kintu mo. Chwng kok saya. Chwng mo nai sai tongo. Hwnkhe nwng je 13 ni, je 12, 8 bai 9 khe sao na? 8 bai 9, first lot ni. Abo to ang o je first lot ni kagoj boro thang. First lot ni kagoj to baluk bo thangkha, hwnkhe hamya rok wng thangkha na. Bank o wngthu ba je kunu kaisa court o phano wngthu, je kunu kagoj, block o phano wngthu, kwcham kwcham uri sai kina kina tongwi tongo. Kintu ba abo saka o je number kaisa tongo, mwswk son ni ba mwswk tarik ni, abo kaisa number tongo. O register number tongo. Hwnkhe o jaga o abo tongna nango, hwnkhe nokni mo SHG group je khai tongmani kwmai thango hwnkhe kai, omo ki SHG group ki nokni mo haino kham khili thwnglai tongmani group da, na kiba dol no songothono twi thik thik dol ni samung tangnani bagwi da o group samjak? Na abo ta twi ya, dol ni samung tangnai hinwi khaio abo to. Emni mo to first lot sile, 13 ni. First lot ni. Hwnkhe abo second lot ang. Second, second. Second. First lot khe o tei kaisa tuke ma first, second. Bobo. Mo second 13 ni na? Mo to khata se kwmai thangkha. Mo khe first lot ni. First lot ni obo. First lot ni. Acha. Chini khata kaisa kwmai ya. Eko sini nara no sai diba. Eko o first lot ni, mo mo. 11-7-2013. Mo first lot ni 11-7-2013. Hwnkhe oro tongo bwswk 13-12-2013. Hwnkhe mo to mas paijak si, 14 se phai tongkha mo. 14 phai tongkha ta. Paijak si, 12 hwnkhe January ta mo, wngkha mas December mas ta mo. December ba January khe April. Mo January December mas ni mo. Ati abo kha ba aswk khaima. Mane 13 December ni do, 13 tarik December ni mo. 2013. Hwnkhe tei kaisa o je rang baklai phuru, na mo hai khe da meeting khaiwi baklai kha, na nwng saichung mankha? Abo jotono meeting khaina bagwi. Hwnkhe tabuk borok nokni je tei noi jona, asto jona borok tong maya hinwi sai tongo tabuk. Obo emne mankhwna hai ma tongkha ang khai. Borok maya hinwi. Mankhwna ya, mane. Acha, bwswk mankha nwng aphuru? Nwng bwswk mankha? Nwng bwswk mankha? Ang de, ang bo aphuru o Muitu kwrwi, baluk khaya de ba. Doisa bwswk mankha? Thangwi, ang bo aswk muitu kwrwi kha. O mankha, mankha. Mane mankha, nwng khe mankha. Mane nok kwnwi mankha ta. Tabuk yong bwrwi bai nok kwnwi khe mankha ta. Norok khe mankha. Hwnkhe tei asto jona, 10 jona o tei asto jona khe maya kho. Hwnkhe yako. Hambai. Bukhuk chwng tabuk oro thik mayung bekerengo chwng phai sopaijak je oro kaisa health cell group eba SHG group. O group ni leader, oro kaki bai chwng malai ni kaki tamo mung? Ani mung Bina Lokhi. Bina Lokhi. Kaki Bina Lokhi bai chwng malai phaikha bo group ni leader je oro tabuk je group ni leader ni bisingo je rang twi khisti uthokmani khisti kaisa mankha tei khisti kaisa manya. Hwnkhe tei khisti kaisa hwnkhe 25,000, puila khisti ni 25,000. 25,000 ni khisti o hwnkhe wak pailaikha hinwi khwnao. Tei khisti kaisa ni hwnkhe o rang bada baglai ba baglaiya, mada manma manya, borok manya hinwi sao. Hwnkhe manya ni bisingtwi je tabuk oro o khoroknwi ni account lock khlai tonjakha, je Aadhaar card thumwi tlang phaikha, oroni je kaki Binamala Debbarma, hwnkhe bo oro SHG group ni, oroni bo sordar, hwnkhe phaidi chwng kok sainai nai. Puila nono lamsogo chini Kok TV o je nono tabuk je kok sisa laimani, je tamgwi nwng o group ni rangno tamgwi riya borokno? Group ni rang jotono ribaijak ang. Borok se maya hinwi ano face khaio. SHG group wngkha bolte. Do, jotono 10 jona group soman tongna nango. Tangwi borok kha ano saichung khiklai toni ba. Ha? Ang meeting dakok bo phaiya, rang thumnai phai bo phaiya. Hinkhe ano kok salai khe bo phari, mo nwng bwrwi group si bwla. Tang chwla rok bai nang ta sadi hinwi phone rok ta ani bo. Hinkhe borok chwla bwrwi ni group si hinkhe chwla rok mangsi ok ok khai ano amberei phaio hinkhe. Ang bo kiri bwle. Ha? Ang borok, ang bakjakno se borok tabuk kham kham bakje hwnwi ano khiklai sai tongo hwnkhe ang tam sana sadi. Ang khai bakjakno. Hwnkhe tei kai khata potro kwmai thangkha, ang abo manio. To, hwnkhe tei kaisa kok. Sade. Sil kwrwi hinwi ang chaya nwngya khaino sil tagri rikha. Group ni sil kwmao hinwi. Hwnkhe eko abo, aboni pore bo tei bo phaidi, ang bono sahajak. Budini bwsairokno. Phari meeting khaidi, wngkodi, resolution swidi, 10 jona group soinadi, himdi rang kisa misa tunwi, aswk kaino account lock baio. O manager sai rohorjak. Hwnkhe borok abono khaiya. Borok hodi bo sadi bo meeting wnglai pho, ano bo nuhungya khwnari, norok aro o kaham khe buji naidi. Borok nangkha de hinkhe ano aswk chajak tongkhai, abo hai kha khaikha mon nai naila. Hinkhe aboni bagwi thamchi wngwi ang bo atkaisa bokhorok tongwi nogo bo pressure, bwsai bo ochol hinkhe bwsa bo khasiya hinkhe, he? O pressure bokhorok tongwi ang ada tonwi kha abo khai. Samo tonwi ri? Bank o. Bank manager no? Hinkhe lock khaidi hinwi? Mane borok hinkhe lock khaina da khaiya, abole ang saimaliya. Ang ri ri phaikha. Borok suna si gosi hinkhe ang tang khainani. O kokno ang sao. Hinkhe je nini oroni je khata kwmamani, first lot ni tongo, second lot ni kwrwi hinwi je khata o je norok manwi baglaimani, swilaimani obo kwrwi. First lot ni o hinkhe swijak tongo. Hinkhe obo hai rok o je khata kwmai thangmani o khata khe borok? Khata hinkhe ang project ni hinwi sudep chong khlai laikha. Hinkhe World Bank hinwi phaijak, chwng nokmo loan da nahar man, khata rok joma kwlang di hinwi account rok borok narwk ribo, aphuru no seal rok bo. Hinkhe aboni hinkhe no o gunogol, o wak butha purun hoite no chini gunogol wng phaikha. Bahai khe hini. Wak butharo? Wak butharwi phalai. Thwra thwi na buthar? Mane thwina nai tongwi, an iko oro Bisomoni Mogna Mogna hinjaknai nwng saimano bla. Bono masa bagi riwo. Hingkhai mo tabuk Chondon songnogo masa. Abo khai keram thwina nai tongkha hinwi dolno khobor rimaya atiya bai phari. Mo dol khobor maya khai tangba chwng rang jon odek balaina se nwng dolno phunuk ridi ta. Hin sawi butharwi khobor rimaliya. Hingkhai bubuk bwthwi jotono phalwi ang eko borokno hisab ri ribaikha. Diary rikha. Hingkhai aphuruni pore hingkhai no kaisa o company him baya da? He? Company mane eko Rose Valley, Waris, Phoenix hinwi. Hingkhai o company bayu hinwi aphuru bo atino. Do, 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 abo ya, tabuk o health cell group ni si kok sai tongo. Abo khnadi, tabuk je o khata je kwma hwn samani. Ba thasing khe nwng sao khata pai thanga swijak tao paikha. Hingkhe o khata swijak paimani le borok. Abono o khata no no aro tonjak. O khata de. O khata no a jaga o. Do, abo khai khata kusu swiwi pai twtwi no a jaga. O khata borok. Abono Sudip songni aro kabu mane bo khai sao office o tongdi kha hinwi. Acha, nwng si je oroni to SSG group ni to nwng si oroni to group leader. Hingkhe tamni bagwi nwng buino khata kabu nini khata no? Abo khai ani no bul wngkha. O khata. Tangwi kabu abono? Khata hingkhe borok. Hingkhe nwng o khata no tabuk nahar da mano? Nahar mana to eko tabuk Sudip bai malai khai nahar da man manya bo borok bo tun rikha swng mana. Hingkhe nwng jodi khata manya hingkhe Sudip ni mung ri nwng case khaina da ani khata nwng borok rohor hinwi? Abo to ang bo aswk ain rok bo sachuk maya. Jodi no nwng group ni leader wng tongkha hingkhe nwng 10 jona no twi tongo, noi jona no twi tongo, nwng bai 10 jona. Noi jona no nwng twi tongo kaisa group ni leader. Nini khata jodi kwmai thangkha hingkhe eba nwng khata buino tongni kha, buino rwkha, nini khata no kwlang de, kubuni project da khai norok no rimano. Hingkhe tabuk project khlai rimaliya. Hingkhe nini khata no to nwng tabuk teisa back khai man nangnai. Nwng jodi no loan nahar thangkha hingkhai, nini document pata hoite kwbangma nini document no nangnai. Hingkhe nwng loan bo maliya, kunu maliya khe agent thani nwng teisa kagoj phirok rwna hano. Ma naharnai ta. Hingkhe ma naharnai hingkhe tabuk nwng je Sudip ni thani, je nwng kagoj ri kaman bo narwkmani. Hingkhe tabuk nwng o kagoj no yapharwi, naharwi nini group leader no nwng kari da ri mano. Kari ri mana to saimaya, tobo bo bai malaiwi kok ma salainai ta, bo borok bo tamo hinwi sana? Nwng boro tonkha, boro tamo kha, ano khata kari ridi, o kokno ang ma sasinai ta. Hingkhe nwng tabuk bono phone da khai mano? Bini phone number kwrwi ani thani. Bini para boro? Bini para eko oro Ramdewa no pho, haspatal laidoro pho. Eko abono ang eko logi sanjakno, je nok saimanai himdi. Eko o bank o thanglai. Bo tamo khai? Bo khai tabuk. Emne Sudip tamo khai bo? Sudip tabuk Tirelen da hin tam o khaijak tong pho. Hingkhe bo ang o jaga kwrwi kha, kubun jaga thangkha hin sao. Mane tabuk bo nokni je samung tang thani bo kwrwi kha, posting seka, biyang bo se? Biyang bo se saimaya ang. Para to seya na bwla na? Ehe, para seya. Hingkhe para o nwng thangna mano? Mano. Hingkhe nini khata maya hingkhe nwng tamo khaini mano? Khata maya hingkhe to ani to mwtwi dorbar nang tongkha, khata kwrwi bagwi oko ang ma sanai ta. Hingkhe tabuk nwng, jodi tabuk Sudip chwng nono khata bo kari maliya, hingkhe yango bo borok bo je khata ni kok bai se sai tongo tabuk ani loan ang nahma kwrwi ang tabuk swi maya, ani account lock khulok di, hingkhe nwng obo khulok rinai? Abo to manager sai rok bole ang saichung borok tei khulok mansinai ba. Nwng tong phuru le saichung tongwi hwnkhe tabuk khe bahai khe pal nangnai ba? Abono eko soi, 10 jona soi nango hin sai rohorjak bole manager ba. Hingkhe tabuk 10 jona soi ni bising twi taisa soi tlang thang hwnkhe tabuk taisa jodi hamya taisa samung obo haino jodi loan kari o taisa chalai tong hwnkhe taisa atwi atwi hachok hwnkhe? O da ang naithun ta, ang cha da cha, chaya da tong. Oboni dai sabo nanai? Abo kun dino ang atwi nahar chama kwrwi. Line tandi. Tongani. Phone line tandi. Ang khai chama khai kwrwi do. Hingkhai tabuk norok cha da cha, norok naikol di ta. An bo hamjwk se. Sadi. Nok tabuk naikol di ta, ang cha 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 ya. Nono to tabuk kok sil sai tongo. Je oro o loan naharwi tongo hwnwi. Loan naharwi nwng riya 25,000. Ek khisti khe wak paikha. Tabuk tei khisti kaisa khe borok manya. Hingkhe tabuk borok sunani nangwi tongo. Hingkhe account bo lock wngjak. Hingkhe tabuk o lock account khuloknani bagwino tabuk bahai lama tong nini? Lama hinkhe iko 10 jona group resolution swiwi chini rang je o wngkha first lot phano wngthun, second lot phano wngthun, chini te 12,000 da 13,000 tongo. Kaisa lot ni. Abo tongwi khaino lok baio. Bo lot ni khe te 12,000 13,000 tongo? Abo duita loan, government portion bai bank portion. Hwnkhe boboni loan tong abo? Hwnkhe loan hwnkhe abo khe ang kaham khe swngjakya, government portion da tongkho, bank portion da tongkho. Aisa, nwng, aisa kaki khwnadi, nwng khoroksa group ni leader tongkha khe nwng tamni kaham khe swngya, nwng to kaisa group ni leader, nwng noi jono no nwng twi tongo, nwng boni buma. Do, khwnadi ani kok se, nwng boni buma wng tongo hisabo, nwng bwsarokno twi tongo, noi jona no, hwnkhe nwng bai 10 jona, 10 jona bisingo nwng se buma, nwng se sodar twi tongnai. Hwnkhe tamgwi nwng obono kaham khe nwng je samung khai tongmani no, tamung thik thik khe nwng samungno daityo khlaiya wng? Daityo khainani, ang khaino tongo daityo. Tini daityo khaimani bisingtwi tini tam kok achai? Kaisa buma hwnwi borok bo mani khai, ang je Nuhunpuro thangkhai, obo hai kam kundin deraiya. Borok ano buma hinmani ya, aboni bagwi samung bagwi samung derai thangkha. Mane tabuk borokni aboni bagwino account lock rok wngo. Account lock wngo. Nwng account no twlangwi thangkha? Nini mung khe tamo swngmo? Bina Lokhi Debbarma. Acha, nwng kagoj tunwi rikha, bank o account lock khlai rikha? Lock khai rikha. Acha, hambai. Hwnkhe chwng sai mankha, yango bukhuk Bina Rani ni khuktwi bo account lock khlai rikha, oro khoroknwi khugo. Tamwi account lock wng, phaidi chwng borokni o je account lock wngnai rok bai bo chwng kok swrwng nainai chini Kok TV. Kubui tamo, tatal tamo, chwng lukurokni bagwi srai srai chwng bono kok sao sara jibon, sara din sai thanai. Lukurokni tamwi jwngjal wng aswk. Loan ni bisingtwi jwngjal, manthai sokthai ni bisingtwi jwngjal, tai sak bai sakno omo hai khe jwngjal achailai tongo, kaming amchaiwi mwkhang khorang somlai tongo, tamgwi wng abo, saboni bisingtwi wng? Sorkar nono loan ridi, nono sorkar loan ri tongo, sep sap khainani bagwi, nukhung chanani bagwi, hamkrai wngnani bagwi ri tongo. Phiyaba o sep tini group leader ni chongjaknai rok samung dai jai jai khe samung tangyani bagwino tini omo hai khe samung dera koro wngwi tongo. Phiyaba bwskang next time rogo omo hai khe SHG group ni hoite omo hai rok samung ta dera laitho, obono chwng lukurokno kwcharo. SHG group je, SHG baksa bujiya tongo, health cell group. Je health cell group je samung tang tongnai rok, jodi group leader je, jodi abo hai khe document sara jodi no signature riwi jodi bank o loan nana thangkha hwnkhe manager rok bo obo hai rokno loan ta ritho. Sotik proman potro naiwi group sabo sabo soi rikha, sabo sabo signature, sabo saboni bumung sotik bai ri. O signature no rutugwi borok bo loan nangtho. Tai 10 jonani bisingo 10 jonano group thangwi borok o manager ni bwskango soi nawi obo hai khe borok loan nanani wngtho. Ahaino, chwng loan nanai, ahai khe nanai soi di, oro hwnbai soi ta rwlai di lukurok, omo hai khe dera koro wngwi thangnai. Aboni bagwino khapang takhuk tei bukhuk chwngno chwng bare bar ma sao, joto kokno no chwng srai srai phunukna bagwi. Nai tongdi chini Kok TV. Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk je bukhuk khoroksa, bo Anganwadi ni khoroksa kormi khlai tongjao. Bo SHG group eba health cell group o bo samung tangwi tongo. Group ni samung tang tongma bisingtwino borok tabuk second lot, first lot hinwi tonglaio. First lot ni rang malaijak, second lot ni rang maya, tabuk borok suna nango hinwi borok sunani soya, kintu borok rang maya, borok bahai khe sunai? O rang manya, rang sunani bahai khe sunai ba? Ang chama kwrwi, nwngma kwrwi o ang bahai khe sunai? Ang sikok khokmani kwrwi, ang bahai khe sikok hinwi ang buino phikung phelwi rinai? Obono swngmung tabuk. Hwnkhe nwng tamgwi nini account lock wng, puila yaphang abono swngnai nono sagari. Abo kok yaphang hwnkhe ani bumung hwnkhe to butini ang khoroksa eko Anganwadi kormi worker hisabe ang kam khai tongo. Hwnkhe abo lock wngmani hwnkhe bwtwi khe mo o health cell group agi 2009-10 ni somoyo chwng abo kok tisalaijak tongo. Hwnkhe ar pore kheno tisalaimani pore obo wngkha khaikha 2013 jokhon phai hapaikha hwnkhe no, 11/7/2013 o chwng chini rang phaikha hinwi khwnao. Hwnkhe rang o thoklaina chwng jotono pale mole thalaikha, gari reserve khai thalaio. Hwnkhe gari reserve khai thang pai aro o resolution swilaikha. Rang nahana hinwi jokhon bank o thangkha hwnkhe no ani soi mililiya. Ek number gotona hwnkhe abo aro no hoiten chwng ma phaio do. Ani soi se mililiya, ang hwnkhe Ingraji bai mang ang signature khainai, jesa jaga phano ang soi ba twi khainai, hwnkhe a jaga hwnkhe ani soi se mililiya. Hwnkhe bwtwi khe aro o onek rokom swirikha ano borok, soi miliya kho teisa swidi. Tei waisa swidi hwnkhe tin char bar swima pore khe manager ano kurikha. Bo school o pori phaiwi nwng mwtwi khe soi rina rwngya. Bwtwi khe porimung pori hinwi kurio. Hwnkhe to ang rw ani buma khang ang la lachi ki kiri ang kutam phan sai maliya buino nunuk nunuk ya ang sai maliya aswk khe kip kiri khe lab lachi kha. O jinis rok no muitu wngkha ang tabuk abo jora joli la lachi. Tamjani hai wng phaio. Omo hai khe buini swkang hinjaka ta na? Buini swkang hinjaka. Hingke ang a jaga tobo tongli ang side o kon phaikha. Jokhon a jaga o atiklai kutuklai paikha de hingke no aro aphuru Helsal group ni nai tongnai Siddhartho da tambo phu. Sak kwchak khaiwi kuchuk kuchuk kotorma tongo aphuru o. Bono thangwi chini group leader thangwi nahar phaikha, mohai mohai chwng rang uthok maya wnglai tongkha. Hingke no bo phaikha. Hingke phaikhe bo ano class khaikha. Do Bangla bai swila. Mane ek dui phwrwngma hino horo na? Ek dui phwrwngma ha manager ni swkang no wng tongkha. Hingke Bangla bai swilang phasing bo ale abdi khe swiyo, bo ukar bu, dohor, osikar, di abdi khe se ani bumung bo budini bumung hamya phano ani ekta ortho tong le. Mane nini je swimung bai nwng swimung bai khapiya. O borosukar bu dorosukar di donjoron rosikar ni abo kunu ucharon ang romaya ani bumung hingkai budini aboni ucharon hingkai ang sai mano. Hingke jaga bo lai thangka. Hingkai rang tulai phaikha aro o, bwtwi khe kunu mote khai abo, manager sir bo resolution iko nwng mwtwi khe soi khaio agi bo. Mo account khaina phuru hingke kari rikhe ang nuk thangkha resolution no. Bo bank abo? Iko Tulasikor branch ni wngo cooperative bank ta, Tripura Cooperative Bank. Hingke a jaga o ati khaiwi kun mote khai soi mili riwi rang uthok laikha, uthok laima pore 500 taka chwng a je nai tongnai Siddhartho da tam hwnmano 500 taka ma kabukha dol ni hoite no. Hingke ati khe rang tulai phaiwi iko tulaikha ta. Hingke baklaikha, wak pailaikha, kisa misa baklaikha, bara no hingke function bo chalaikha kisa misa, hingke gari bara bo aro no hoite no tanlaikha, abo hisab joto no tabuk chwng mankha, khata potro kintu ba abo chini group leader no twi tongo. Hingke tabuk 25,000 tei notice phai sokpaikha. Eko mo 2024 habwi no. Norok nahar chajak hinwi? Nahar chajak hinwi. Abo hingke tabuk aro tarik nukha 13-12-2013 o rang uthokjak. Hingke chwng to aswk ma uthokma kwrwi bele ekbar ni simi se chwng muitu tongo sai maya. Ma uthokma kwrwi. Atingwi no tabuk khe rang sulainani joto rok cholai tongkha. Hingke bank o thangwi chwng bujilai naikha. Cooperative bank ni hoite 12,052 taka tongkho. Tai aroni hingke 33,772 taka tongo. Hingke 33,772 taka hingke chwng actually sui maya, 12,052 taka hingke chwng dolni hoite tabuk pocket o rang twilai tongo. Suna borok, suna bagwi. Swkangni kistini ta? Swkangni kistini. Hingke tabuk ani account lock hingke jesa khe phano bo ano surogwi rina nangnai. Khulogwi rina nangnai, ang center chalokna nango, abo bai se ano to chini CDPO sir song to center chalok di nwng chadi hinwi ano riya ble. Center chalok di hinwi rio rang, chini 4-5 hajar. 4-5 hajar matro chwng mano. Abo bai chwng center chalogo tokti pai ma chario jatira pon ma pai ble thok somoso jotono. Hingke chwng ta ang tak tam khe chalok manai. Abo hai somosya kwlai tongo. Dol Tabuk, tabuk je chwng khnakha je bo Aadhaar card twlangwi thangwi je non group leader ni borok, bo Aadhaar card twlangwi thangwi bono account lock khaidi hinwi toni wng thaising bo sao chwngno. Hwnkhe nwng tabuk abono twile tamo sachinai? Hingke bo to khoroksa ang haino somaj sevika no khai tongo, ASHA kormi. Bo khai Holong Mwtai ADC village ni under o bo ASHA kormi khai tongo. Bumung hwnkhe Bina Lokhi Debbarma. Hingke bo ani o sub center o Aadhaar rina nango hwnwi bo survey khaio hwnwi survey khlai akonwi twlangwi aro o bank o joma ri rikha. Hingke aro ang darona khaio ta. Aro o keboni bo Aadhaar twlangwi maya, sudu jotoi Sudoino Debbarma bai ang Budini Debbarma ni Aadhaar twlangwi lock khai rio. Hingke tar mane chwng aro 25,000 no chwng khoroknwi de cha. 10 jona ni lock wngya wi tangwi dui jona ni lock wng. Ani proshno khe abo. Tabuk tei kaisa kok oro chwng khnakha je tabuk 10 jona group jotono teisa soiwi je rang suka hwnkhe account lock khulok rinai. Abtwi khwnao, khe abole bwtwi. 10 jona ni borok bank rok to rang sudi no hin tong le. Hingke chwng le o 25,000 manma kwrwi hingke dol to jotono kaisa phano suna kwrwi bile sunai kwrwi. Hingke bwtwi khe chini lock swbai manai ba. Mane puila hingke to norok sui tongo. Abo khai sunai. Sunani abo khai. Joto ready tongo. Nahar chajak ba. Hingke tabuk second khisti ni hingke ma ya ba, ma chaya ba, suya ta. Ani, ang khai ani bektigoto hingke ang khai suya. O rang no khe ang sui maya. Ma chaya ba? Ma chaya. Chama jat khe. Chama jat hingke ang suo tabuk ani account no hoite ba tan narwk di sir hinwi ang manager no thang sai kamo. Nini account tabuk rang emne bwswk tongmani abo tak bolok lock khaijak? Emne to iko tak ang to 3 mas wng thangkha rang tisai maya, hingke uskango 1 mas ni bill hapkha abo bo tisai maliya, hingke aro prai 20,000 moto wngwi tongkha na ta. Hingke abo ang tak tang khai tuk tikhlai manai ba. Acha. Rang khai to hap tongkha na? Rang khai to habo. Office ni hoite tang dayang na ba rang ba ang office o kunu bul oinai khaima kwrwi bile. Acha. Nini mung khe Budini Debbarma? Budini Debbarma. Da hwnkhe hambai. Hwnkhe chwng khwnai mankha tabuk account lock khulogwi rinani wngtho. Obono koyo bobo, ang chamani kwrwi ang suya abono. Ang sikok ya, ang phikung phelwi rimaya. Kok obono phaio. Tabuk borok beton hapya, beton habo rang uthogwi manya. 3 mas obo haino wng tongkha tabuk choliwi, bo tabuk bini Anganwadi center bo tabuk chalogwi bahai khe mannai, cherairokno bahai khe chamung ri mannai. O chamung rinani bagwi tabuk bini belai khe jwngjalo achaijak. Obo hairokno dati painani wngtho, je group ni dan tongnai bo, bo dati dati obono account lock khulokna wngtho. Iya khe bongni mo kotor jaga phano thamung tongnai. Jodi sono sorkarni mutabik jodi rutugwi phaikha hwnkhe, police proshasonni phano case khlai jodi rutugwi phaikha hwnkhe, CDI todonto jodi khlai phaikha hwnkhe, kintu bongni mo teibo kotor jaga thangwi mamung tongo, obono lock khulok rilaiya hwnkhe, obono twino chwng kaisa swrai swrai obono sai kwlangkha, no para kaisa mwkhang khorang som tanglaidi, dati dati abo hamlai nongni mo success clear khlai kaham kwrwng khe tonglaidi teisa hambai jotono no.